The Crayon Box. Hi! Don't you just love a new box of crayons? I do. And did you know that there are lots of colors in here that can tell us about Jesus and how much he loves us? We're going to look at a few of those colors today. We're going to look at red, brown, blue, and yellow. Red. Red is a bright, bold color that reminds us of Jesus' blood. When he died on the cross for us, he shed his blood to pay for all our sins. It was the only payment that God will accept to pay for our sins. Brown. Brown shows us what color the crown of thorns was that the soldiers put on Jesus' head. They did this to mock him because they did not believe that he is king. These thorns pierced through his brows and caused him much pain, but he did this willingly because he loves us so much. Blue. Blue tells us about his royal blood. Jesus is the King of Kings. There is no king that is above him. One day he is going to come back to get all of his children to live with him in heaven. If you want to live with him forever, you must be sure that you have asked him to wash away your sins and trust him to save you. If you ask him to do this, he will. Yellow. Yellow points to the Christian that is afraid to tell others about how much Jesus loves them. Let's make sure that we are telling others about Jesus. Red is the color of the blood that he shed. Brown is for the crown of thorns they placed upon his head. Blue is for royalty which within him did dwell. And yellow is for the Christian who's afraid to tell. De Tusch Stars. Vondoag, weetst du daut mieeschte Menschen jlikjen daut sea toom ne niee Doos Tusch opmoaken? Ekj doo. Daut jeit mie sea scheen. Vondoag woa wie von räden, von de Kjlieren, daut kaun ons sajen, woo väl Jesus leeft ons. Wie woaren räden von de roode, brune, bleiwe un jäl. Daut woat ons sea scheen gonen, wua wie seenen, woo väl Jesus ons leewen deit. Root. Root es ne sea browe Kjlia, daut wiest ons Jesus sien Bloot. Wan hee opp daut Kjriez stoawen deed, daut wia fa onse Sinden toom betolen. Daut es de eensje Wajch, daut Gott haft jemoakt toom Sinden betolen. Brun. Brun wiest ons de Kjlia, daut de Stachelkroon wia, waut de Mana deeden opp Jesus sien Kopp. Daut deed am sea wee, un dee deeden daut bloos toom Spos moaken. Dee deeden am nich jleewen, daut hee wia de Kjennich un daut hee ons gaunz wellich leewen deed. Blei. Blei sajcht ons von Jesus siene Kjennichkjeit. Hee es de eensje Kjennich, doa es kjeena bowa am. Een Dach woat hee trigjkomen, ons aule no Himmel nämen met am. Wan du west met am fa Eewichkjeit läwen, motst am froagen, aus hee woat diene Sinden wajchwauschen met sien Bloot. Un wan du am froagen deist, hee woat dit doonen fa die. Jo. Jäl es fa de Christ, waut es Angst, om aundre Menschen sajen, woo väl Jesus dee leeft. Root es de Kjlia von Jesus sien Bloot. Brun es fa de Stachelkroon, daut wia opp Jesus Kopp. Blau es fa Kjennichkjeit, waut en Jesus wia. Un jäl es fa de Christ, wäa es Angst om Jesus Nomen. Bye bye.